Semamen, lemaq mele ojok Malaysia, ule-ule mesti siq adiq. Ndeq naraq penyejuk hati niki. Padahal tetep bedoe misal, laguq angkaq ndeq nini solah keluarge. Atau tetep bedoe endah adeq saq bedoe bije jari saq pacu. Ternyate anak ndeq naraq pacu. Nunas endah adeq saq bedoe pemimpin saq bertakwa, laguq pemimpin seno ndeq naraq pacu sembahyang ndeq nendah. Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqqauna fiha tahiyatan wa salama. Dengan saq tetep nunas, bedoe maraq baruq ican gamaq kaji pasangan irup saq penyejuk hati, bije jarin kaji jari penyejuk hati, pemimpin saq bertakwa, nyangke mate ndeq terimaq, lemaq ndeq menah ninggal dunia, yujzaunal ghurfata bima sabaru. Yang tebeng balesan, upaq oleh Allah kamar-kamar saq indah di dalam surga. Salam, ie saq bau rubah takdir, dan bau rubah endah. Mule terimaq anuq lengeq, laguq sengaq saq saling doe, solah jari. Mule umur 60 lah mule. Ye unin perjanjian lain enu. Lemaq lamun muah lahir leq bawon dunie, yaq kebeng umur araq 60, sanggup? Nggih, unin te. Aneh laguq lamun girang bedoe belo umur lemaq, umur saq barokah, keromboq meseno, ye unin catetan tejo. Ampun araq saq tetangguhan. Mun ternyate tetu ndeq menah irup leq bawon dunie seni, ya Allah, tunas gamaq umur saq belo, mun pegawean saq solah, unin. Tetep penunas. Tebukaq-bukaq buku catetan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngelapor malaekat. Setiap penunas panjak de niki, ya Allah, ndeq tao ndeq milu penunasan saq kene belo umur, mubarokah. Mule pire umur tie? 60 ni perjanjian lain. Arum mbok yane menu jaq 5 taun, 65 jari. 65 ya, jari. Yang mbok manik Rasulullah leq sopoq hadis, "La yaruddul qadara illa du'a." Ndeq naraq bau rubah takdir Allah kecuali doa. Doa nu siq manjur naran doa. Bahkan dengan saq lengeq yaq ndait leq dalem kubur doang, leq akhirat to wah ninggal juluan papuq baluq te. Laguq mun tetep tedoeang siq anak jari, tetep tedoeang siq sahabat, kerabat, keluarge saq masih irup leq bawon dunie, ie pun solah jari pendait. Karena doa. Atau misal, pataq tentuang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang lalo jok Lombok Barat atau Ustaz Adi. Lemaq aru lalo jok Lombok Barat, mude men dateng Mantang, mu belamperan ke Jeddah, mun. Mudahan saq ndeq laguq Ustaz Adi ndeq. Ye unin tetulisan tu. Nah, jari lemaq aru Ustaz Adi, yaq lumbar jok Mataram, mude men dateng Mantang, belamperan ke Jeddah. Laguq unin betulis tu. Laguq lamun bedoe demen berangkat, atau demen tunggang Honda, jok mobil misal, mu bedoe jaq, burung neq belamperan. Mu ternyate Ustaz Adi lemaq aru mu tetu lumbar Mataram. Irupang montor demen neq lampaq, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Maha suci Allah saq pelampaqang te kendaraan seni, serah ke pengelampaqan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir bedoe nem panjak. Panjak de niki Allah ngelapor, oh, menu jaq, ape mule unin takdir, em belamperan tuleq Mantang. Burung menu jaq belamperan. Lolos, selamet jarin. Gare-gare bedoe, gare-gare bedoe. Yang pun doe nu bau rubah takdir. Takdir bau terubah. Gare-gare, bahkan ndeq seranah doen temesaq, doen batur doang. Doen batur doang ini ye sebab te selamet niki. Araq sopoq dengan, penjelasan di kitab Majalisus Saniyah araq. Kembeq dengan niki enggaq doang langan pete rezeki ni lalo bau anak kedit. Wikan diaran anak kedit, tiang nu girang tang masih lain saq tekode ya. Pokok naraq kesubung kedit dengan senu jaq lalo doang bau. Nah, lamun araq anak saq wah tiwoq-tiwoq bulu nu, bau engke terus, jauq engke uleq. Nah, tao nimpan isiq nie. Demen atao nang kesur, ya lalo dagang jok peken. Enggaq doang begawean, agak si lueq kedit ndo balen merapah ente. Laguq ternyate saq aran kedit niki pade maraq manusie, bedoe naluri kasih sayang jok anak. Bedoe kasih sayang masih timaq jaq kedit, timaq jaq kemanokan. Yang pok manok silaq, lamun ndeqman bedoe anak, lamun kaken napi jok, shh, shh, ini, langsung empelai. Laguq lamun nyengke jauq anak kan, baruq entakah tetes anak kan. Coba tesiuq. Angkaq mbani jari. Padahal timpan misal anak. Apalagi ndeq bau anak senu, oh, langsung mele ngelawan manok ndeq bau siuq. Siq sayang ne jok anak. Ternyate araq sopoq kedit. Kedit niki ngelapor jok Allah, nunas, bahase kedit seno kadu. Napi unin oraq kedit niki jaq? Ya Allah, ya Rabb, Maha Suci Engkau, ya Allah, unin doang. Tiang niki makhluk de saq lemah leq bawon dunie. Santer siq lemah saq aran kedit niki, ya Allah. Mu manusie niki makhluk de saq paling sempurne, paling mulie, bahkan ie tepinaq jari khalifah leq bawon dunie. Laguq mase tang saq lemah tiang jari makhluk de, mu tezalimi doang etang umaq leq bawon dunie. Pire kali tang wah tetesang anak tang, nie doang jari bau bebanak tang. Mele tang bareng kance anak tang, silaq bae. Ya pun haram hukum tejual beli binatang saq anaken doang tedagang lamun masih kodeq, haram hukum. Demenah nganak sampin demisal. Beli anaken doang, ndeq kanggo. Atau beli inen doang, mbe tone nyusu dengan. Ndeq kanggo nu tepisah. Piran pun kanggo saq beleq, jawan saq engkah nyusu jaq kanggo. Nah, tunah ndeq anaken dengan mbe tone nyusu lon anak kune. Nah, jari kedit niki siq tetep nunas, ya Allah. Tiang niki tezalimi doang, mu saq jari zalimi tang panjak de tiang doang. Pire kali tang wah nganak nie doang jari bau anak tang, ya Allah. Melet tang bareng kance anak tang tiang, unin kedit senu. Mu terus selong-long tejawab siq suare uleq langit. "Madza turidu minhu?" Oh, berembe entan mele nane leq dengan tiang? Nah, tejawab doe ente ni. Oh, mun bau jaq, ya Allah, adeq teriq oleq lelong kayuq nyengken saq bau anak tang, unin. Adeq teriq oleq lelong kayuq nyengken saq bau kesubu tang, unin. Ah, langsung tejawab, oh, lamun menu jaq catet. Catet lemaq jelo ni tanggal semeni bulan sekian jam sekian. Ye waktu neq teriq dengan tiang mu polak terus ni. Alhamdulillah, unin kedit sen. Nah, akhir demenah tetu dateng bulan saq unin tejanji, jelo jam inget. Oh, jelo seni ento neq mungkin saq gitaq anak nah tetu tiwoq-tiwoq bulu nah. Oh, pas jelo ni, nane ye tok tejanji piran. Isiq suare saq nyengke kebedoen nu dengan senu neq teriq. Mun lalo nang kesur ni, ek lalo buktiang nane. Tetu neq tekabulang doe saq piran taun ndeq, nang kesur jok balen dengan saq girang bau anak nenu. Lalo nang kesur. Eaq sugun jelo seni bau kedit taun ndeq. Sampe-sampe tuleq leahan, ternyate nyengke lalo nimpes berangkat. Oh, tetu neq teriq nane jaq jerih, unin doang. Nah, karing antih ke laguq mbe laiq lampaq. Kiri, kanan, atau lurus, unin. Antih ndeq doang, sugun jebak, jauq kong, mun lampaq lurus, oh, kena jurusan kebon saq tao kepinaq kesuwu ni laiq, unin. Lampaq dengan niki, lampaq, lampaq. Turun ke doang nie jaq langan atas. Turun doang solen nang kesur nie jaq kan. Karing kurang lebih 500 meter, yaq sampe jok kebon saq tao empinaq kesuwu niki, ento dait dengan sakit tu serilangan. Tolong, tolong, unin. Ternyata dengan sakit tu mu periak. Kaya dengan seni nun mu betelah lekaq engke ransel. Lekaq engke sugul, lepas engke tas, mun sugulang isi nebeng ke nginem. Nginem dengan seni. Bin sugulang takilan nebeng ke bekelor. Tolong. Mu ternyata dengan saq ben tolong niki, demen angkah bekelor mu sehat. Ternyata sakit, sakit kelapahan. Mu teketuan terus. Ni ampuq juluan muni kaya dengan senu. Alhamdulillah, selamat. Saq liwat leq taoq takaq seni semeton. Andi mendeq liwat jane mati kuah muni. Laguq saq mule ndeqman aran ajal kejaq araq doang panjak Allah tekirim. Jari atongang ke rezeki muni. Mbe jaq de lumbar muni teketuan. Oh, tang jok niki, oleq tang jaoq muni. Jadi tiang musafir muni laguq beh bekal tang. Mu kelapahan. Selamat, saq liwat leq taoq sakaq seni. Side jaq mbe de lumbar, unin teketuan nengkaring nie. Awak lalo poyaqang anak senine anak rezeki, unin. Ape no de gawe, unin, angkante gawah lain de. Oh, ek boyaq kesuwung kedit, unin. Barang mun araq kesuwu, anak kedit sawah tiwuq bulun, ye de melaloq kebau aku no. Anyam itu bale, de menah tolong kesur, lalo jauq jok peken dagang. Oh, nah, mudah-mudahan de saq tekican mauq rezeki saq halal barokah, tetep tekican sehat, panjang umur, tedoe nan terus. Mudah-mudahan tetep sehat, panjang umur, murah rezeki, halal barokah, tejauqang uleq bahaye, bencane, musibah, penyakit, unin tedoe siq dengan saq ben tolong. Amin, unin. Oh, side ndah mudah-mudahan pade-pade tetep sehat, selamet sampai tujuan. Saling doe membesalam. Lanjut perjalanan dengan niki. Jok kebon saq lain no. Sampai jok kebon no mun nongaq-nongaq terus. Mudait ente. To, di lelung kayuq saq to pinaq kesuwu kedit seno. Nongaq-nongaq dait ente kesuwu no. Nah, oh, tie ndo kesuwu ni. Nah, nane jaq dait ke kesuwu kuning kedit seno doang nyontoq. Akhir de menah serminang ya. Mu mulai lepas ransel, mu ngekes belitih, taek. Angen neng kedit senuen, demen wah, yaq demak kesuwung kerane mu salaq entang, mu yang beneq teriq, mu ngerepek polak. Yunin angen kedit senu, mu tumben pinaq kesuwu atas lalo taoq, mule jande saq atas lalo. Laguq sengan saq tejanji entri nane. Nah, mu atas sampai naq kesuwu. Saya natas, saya natas dengan niki demak niki kesuwu niki. Lekaq-lekaq. Ah, ye gati peteng keni anak kedit saq. Saq nyengke lalo ameni wah nyengke tiwaq bulun men. Jelap mokoh saq meni jelap entaun kesur. Mu mulai entun, entun tas kiri yo. Angkan ndeqman teriq dong uning kedit anu. Terus saya bawa, saya bawa, saya bawa, sampai bawa mun ndeq teriq. Langsung nunas kedit nu malem. Subhanallah, maha suci Engkau ya Allah. Angkaq burung teriq panjak de niki, angkaq burung polak unin doang. Langsung tejawab siq suare oleh atas niki. Oh, aku ndeq kemungkin neq celakai panjak ko. Ndeq kemungkin ya benge penyakit lai panjak saq oneq kelemaq nu tao besedekah. Mu saq lain besedekah senu dengan nie saq besedekah sangat ikhlas. Dengan saq tesedekah inu sangat ikhlas. Siq syukur dengan senu. Mu solah uni tedoe. Mudah-mudahan selamet. Mudah-mudahan tejauq oleh penyakit, bahaya, bencana, musibah uni. Mun ndeq semel, ndeq kabulangan ye kesolah uni bedoe. Mu kamu doe dengan ndeq empolah uni. Nah, yang pun ternyata takdir Allah senu bau terubah gara-gara doe. Engkaq. Mun bau jaq, dendeq lengeq-lengeq, wah, ninde bedoe silaq. Jari araq, yang pun takdir niki tebagi jari due bahasan ulama. Takdir pertama, takdir muallak unin teparan. Napi kenen takdir muallak? Takdir saq ndeq niniq terubah. Berembe-rembe entan de nunas, berembe-rembe entan de bedoe, berembe-rembe nyangken beh ai penenteng disiq nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq niniq tekabulang. Ndeq niniq tekabulang, karena kami ndeq mungkin ndeq terubah kemeleqn senu. Napi muni misal, ampure meranak tuan, ngantok kaya. Halo. Anak tuan dia misalnya. Sembahyang tahajud ke malam kayak anak tuan dia. Begeriti kai penantang nunas. Laguq napi unin nunas, ya Allah, nunas gamaq ndeq saq jari dedare malik unin. Bemben tanah nunas. Aden saq tiwoq gigi ntang malik unin. Pada hampir. Aden saq tilah malik ande nini nu jabar bemben ntang. Wah, ya mula takdir temen dah umur sekian jaq toaq malik ande nini. Yaran takdir mubram mun teparan. Ndeq nini terubah nu jaan. Nah, laguq takdir saq kedue naraq aran takdir muallak. Takdir saq tegantung. Maraq saq baruq. Eaq meni, eaq terimaq maraq niki, laguq maraq laguq engkene. Lamun gawe ape saq unin tegantungang senuq jaq, berarti burung ndeq terimaq. Maraq ustaz tadi saq baruq. Eaq lumbar jok Mataram. Eaq belamperan demen sampe mantang. Laguq lamun bedoe, burung ndeq belamperan. Yang pun araq istilah endah dengan nine, araq istilah liq talak niki, bukan aran talak seang. Araq aran talak saq taklik kunin teparan. Wikan dekanan taklik, dengan saq betaklik niki, lamun gawe ape saq unin semamen senuq jaq, jatuh seang. Laguq lamun ndeq gawe ejaq, ndeq. Araq sopoq dengan mame misal, muni ojok senine. Lamun sugun langan lawang bale seni jaq, iye wah jari seang kunin. Laguq ternyate senine nenggirang ngaji jok niki masjid Abu Doberaq, oh, wah kedengah lai. Unin semame kelamung kesugun langan lawang nyampuk jatuh seang. Mu jendele langan sugun. Jatuh seang entah bende. Jatuh. Nyampuk perlu ngaji yang kangge. Nyampuk perlu ngaji. Laguq niki lamun dengan nine saq ndeq mele teseang. Laguq lamun dengan nine saq mele teseang, iye gati antih ke tiang rajang terus. Ndeq mpaye kene mentie, ni kadi one anu kene mentie, langsung ngelengkah ke lawang senu. Jatuh wah seang kunin. Atau mi laguq lamun nah ngaji jaq, ye to lebih tebedue ilmu jaq nggih. Nah, kecuali ye unin semamen mangkin. Lamun sugun lengan lawang jendele bale seni jaq, iye wah jari seang kunin. Mun lengan atep ente. Sampun tedoang dait temaraq niki. Tu deket bale tiang sampun ribut pirang. Nie wah ntaq seang senine talak sekeq. Wah ntaq seang endah talak due, berarti karing sekeq ampun ebeh seang. Nah, mu terus make-make mauq informasi senine berutang nyangke 30 jute. Ya wah ruen dengan nine sende care maraq semamen endah. Mauq kabar senine berutang nyangke 30 jute. Akhirne kunin semamen, "Lamun mentie laloq kelueq utang jaq ane, wah ndeq bani tanggung jawab ane. Iye wah jari seang, lamun nyangke mentie laloq kelueq utang." Mu besuruq laloq tatong siq kadus, laloq tatong. Ane, wah lepas nggene siq semeton tenu nine. Kembeq, sengan saq mene laloq kelueq utang. Mu becerite terus saq mame tiaq, nah, sing mentu kelueq utang jaq ndeq bawanya menine senu. Mu laguq saq aran dengan nine dengan mame munah beseang pasti nesen. Pasti nesen, ndeq tao ndeq nesen. Nangis anaken, nai anaken, sai bisoq. Dengan mame kene ndan. Kan saq bisoq kanaken inaq doang. Mele ngupi. Ape sih nek ngupi kompor ndeq jauq. Aja kompor. Kan iye ntan jamah bini merariq mbe tepung kok selapuq ape. Apalagi mangkin kompor jaq baun tepung kok. Laeq mauq tangen dait tiang jangkih bengkong kok. Jangkih tejauq laeq nggih. Goyo nek tao ngupi semamen terus beke jangkih. cangkih nah tejauq, bekeq kompor nah tepunggu. Kan mulai susah. Laguq mangkin jaq lueq nah warung. Laguq timaq jaq lueq warung, pasti nesen doang. Karena kembeq lembut leq bale jaq. Teh tiaq nyilu ari, unin angkaq molah, mun jok warung kemajen lalo lampaq. Molahan doang bedoe senine jaq. Akhir mulai nesen, ya, nesen. Mun ngoneq-ngoneq saling SMS, nangis, sengkanaken nini sepi, mpe teinaqan doang ngene. Nah, mun ngoneq-ngoneq mauq engkabar, pire jaq sebenar nutang munin. Mencoba hitung-hitung. Ndeq sampe 30 uni. Ndeq sampe 30. Mu mele lalo bae te malik. Wah, entah becerite leq segobok-gobok. Nah, ndeq. Mu litum beketuan ojok tiang. Ape jaq uni ndeq angkaq, uni ndang saq kene. Angkaq becerite, tang utang cerite, entan utang nyengke semeni. Mu make-make, ndeq tekan nyengke semenu. Oh, lamun ndeq nyengke 30 utang, ya ndeq seno jatuh seang nune. Pire misal kelueq utangan? 29.999.000. Nah. Kan kurang oleh 30. Kurangan, ndeq kurang 1.000, kurang pire jari 100 rupiah lain kurang. Pokok kurang doang berarti ndeq jatuh. Laguq menintan, menintan kene. Aran jaq ribut, ntole gobok jaq. Em berujuk malik, kan ndeq kanggo berujuk, mun talak telu ni. Menintan menu jaq. Jauq senine ojok gede, ek sumpah e bareh, tetu nem berutang nyengke 30 atau ndeq. Goyo ndeq jauq ojok bale, to bale ne lin jauq. Ribut, to bale payuane jaq ne kembeq. Sai jaq kangguang, tiang doang teboya. Angkaq nu kangguang dengan berujuk padahal wah telak telu ni doang. Ribut dateng dengan-dengan. Mu terus araq saq kene demeng kemalem, nyalung baso nguni. Aran jaq dengan yen kan. Nah, ne jaq apa ke terjadi ni, ni. Astagfirullahalazim, nentang doang dia. Mulai ribut leq gobok kenu. Ndeq saq leq gobok tiang. Pokok basong nyalung nane jaq. Iye wah tanden tie gawe saq ndeq iye ndeq iye doang nguni dengan. Apa ke terjadi ni? Ribut dateng. Kebetulan ngaji ndang, demen pire malem ngaji ndang do jadwal pengajian tu leq bale. Nane jaq iye wah tebahas meno den saq paham dengan-dengan tiaq nune ndah. Mu iye tu tang empoh endah nie make duaq nine mame. Tang empoh. Tetu nutang senu sampe 30 tao ndeq. Mun ndeq unine. Baruq pirah likur ndeq utang. Berarti ndeq jatuh talak. Ukah seno ribut, aman nyengke mangkin bejarin. Nah, tulak ojok saq oneq. Yang pun araq istilah taklik talak jarin. Jari jatuh talak senu lamun tetu gawe atau tetu ape saq unin semame. Nah, jari yang pun takdir niki tebagi jari due. Takdir muallak, takdir mubram. Mubram takdir saq ndeq bau terubah. Nah, laguq lamun takdir saq bau terubah jaq ie saq lueq niki. Nah, yang pun bedoe, berusahe ni bagian oleh takdir. Sangkan ndeq bau dengan saq jari maling. Ah, ite jaq ie tetakdirang jari maling ni. Nah, ndeq nini. Maling mangan. Ande ndeq maling, tetep mangan masih juaq. Nah, inu jaq pilihan aran. Pilihan. Ah, cume berembe entan takdirang itu, malem Senin, lalo maling. Mah memang tetu, lalo maling. Lamun lalo maling malem Senin jaq, yaq tedait, tegitik, mu mati terus. Laguq lamun burung lalo maling jaq, ini kendaitan. Ndeq no kendaitan. Nah, jari takdir niki bau terubah, inti jaq bau terubah isiq doe. Yang pun saling doe. Yang pun manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbe-mbe toq bedait kance batur saq pade beriman, saling doe. Napi siq saling doe, adeq saq pade selamet. Ie kenen, "Assalamu alaik-," mudah-mudahan selamet arti. "Assalamualaikum." Nah, yang pun doe niki manik Allah leq tiang pelungguh sami selapuq. Engkah bae ndeq girang bedoe. Lamun ndeq girang bedoe, ndeq tedemenang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mane-mane doe teniki adeq saq selamet dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah minimal. Laguq engkah bae ndeq girang bedoe ja. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu. Allah menggah, Allah murka, Allah ndeq demenang panjakan saq ndeq girang nunas, ndeq girang bedoe. Ya, Allah niki ndeq demenang panjak. Nah, laguq lamun manusie girang tendeng, nie jaq ndeq demen manusie jaq. Ndeq demen tendeng siq batur, silaq bae. Timaq jaq sugih ampoq. Timaq jaq sugih. Wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu. Lamun manusie seno ndeq demen lamun girang tendeng. Ndeq demen mun girang tendeng. Silaq bae. Yang pun dalam Al-Quran Allah bemanik, "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Lamun anak yatim, ndeq girang sili, ndeq girang empuk, ndeq girang peribasa. Kok gedo kelagu ni separuh dengan. Tetu ni ampun, ampun Allah bemanik, memang bembe anak yatim menu gedok doang. Mun gedok, pade to Mekah gedok nendah saq aran anak yatim. Aran jaq ndeq bedoe kecuali noh Rasulullah jaq. Jari wi kan engke Rasulullah dan anak yatim seno jaq. Kenang kesie aran anak yatim. Ya ampun, manik Allah, lamun araq anak yatim ndeq girang sakiti. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Lamun araq dengan ito nunas, nunas sumbangan, nunas napi juaq sedekah, fala tanhar, ndeq pelilaq. Ndeq pelilaq. Dateng dengan jauq karung itu endeng beras. Aing jaq sugulang ndeq beras. Nggak beras. Laguq ndeq jaq ngerumun. Apa ni? Menti kesehatan jaq tepetek, ndeq pegawean. Araq jamaah maraq niki. Pade doang aran bilang gubuk. Aing jaq betanjen. Sangkaq HP nen solah, emben sehat, emben seger. Laguq ndeq naraq, manik Allah saq kene, ndeq pelilaq dengan ngendeng kecuali dengan saq sehat, ndeq naraq kene. En sehat, en dincrat, en dengkor, kabeh itu, en HP solah misal. Memang lueq dengan itu ngendeng, kok gagah-gagah nendah. Laguq maksud rekan ndeq pelilaq. Lamun araq side tanjaq, oh silaq. Tedoq wah. Lamun ndeq araq ane sabar semeton, ndeqman araq rezeki, dunin tedoang. Eni betanjen laguq. Ite bae saq meni sakit jengkut, lalu tu ngomel, lalu telowong. Ane bejanjam ni muni. Atau separo jaq ndeq menuni, separo jaq. Sugulang ndeq beras. Mu beras araq. Nu saq penoq ampoq beras, en saq gelas nu. Araq setenge sini siang dengan. Tanjaq itu paham. Perasaan jauh ah, dia dateng wi jauh. Araq doang jamaah. Lile antara ngendeng senu. Lile antara ngendeng. Ya ampun araq ulama napi basen. Selapuq rase saq pait leq baun dunie, uwah kedoang rasaq ini. Wala amurru minas sa'ili. Laguq ndeq naraq paitan isiq ngendeng. Naraq paitan isiq ngendeng. Kembeq nampun barang pait saraq ngendeng senu. Lamun te ndeq tebeng. Nyangke lemaq aru, nyangke lat, nyangke minggu muri, nyangke bulan muri masih tinget. Empuk dendeq ngendeng, de lalu nyinggaq doang. Nyengken de sakit misal, semeton atau semamen de sakit, muaraq semeton de tu. Wah, de tak ketaon, baruq engkah merampek. Mu ketaon de endah dam baruq engkah dagang gabah. Lueq mauq kepeng, mu lueq pire ton mauq dagang gabah. Oh, semeton tiang doang ni, kalau nyinggaq nane sikek beruat. Mu lalo ne nyinggaq mai jelo semeton tulung keni. Semamen keni ke sakit. Singgaq kepeng juluq araq 5 juta doang. Ah, 5 juta. Langsung mulai. Lah, ndeq mantep bayah gabah senun. Padahal langsung cash dan terima. Ketaon de, ketaon de tanuh tebayah. Laguq ndeq mantep bayah uni. Kembeq nie saq bayah enu ne cerita de kan. Yang pada semen lalu nyinggaq. Laguq entan saq ndeq beng, mai angen aran semeton tiang saq ndeq beng. Eq nyinggaq araq 3 bulan doang uni, ndeq kan? 3 bulan kedoangan nyinggaq, eq kadu bayah wat, eq kadu lalo jok dokter unin. Mu beralasan nie mun ndeq de tebeng. Mulai keingetang doang unin. Pokok lemaq mbe kena ndeq penyusah aja. Ndeq kemes beng nyinggaq unin. Yang pun pait aran nyinggaq. Yang pun tanggirang contohang leq tiang pelungguh sami. Apalagi ndeq sengaje lito tendeng. Ndeq sengaje doang lito. Laguq lamun tetep lalo lito jaq. Ndeq demen manusie no. Bedoe ndeq selakian. Demeng kelemaq side nyengken de nyapu misal. Nyapu toleah de. Ku dateng temuin semame de. Assalamualaikum, muni. Araq makaken te, oh, ni dalem taoq ne de. Tokon bete berugan. Kupi taoq teh, cemoh de. Kupi unit sadohang de kayak kupi. Ngeraos ni nyeke jam pire misal. Uleq terus. Lemaq aru nyengken de nyapu malik. Assalamualaikum, muni malik ni ye dateng. Yuk, oh, ndeqman beh, ndeqman tutuq raos dengan jemaah kake. Angkaq ie no ndeq bau tutuq raos tui unin. Kupi wal kupi, sugun kupi ne masih de seneng kan. Lemaq aru jelo ketelun malik kan dateng. Kenyapu malik kan. Maraq jam saq pas maraq uiq no. Assalamualaikum. Nie, nie, ti aran je temu. Timaq jarang kupi lah. Mahan gule unin, kamu lain dengan romon. Ye sifat manusia. Ye sifat manusia. Angkaq lamun maraq kenaq doang bahasa ulama aja. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep de nunas, timaq enggaq de tunas wah. Ya Allah, nunas gamaq adeq saq selamet dunie akhirat. Wah, selesai. Lemaq aru ye side bedoe malik. Tetep, tetep de menang. Engkaq timaq de sembahyang enggaq doang jari ayat, de kuliah kulhu, kuliah kulhu. Tetep. Sembahyang zohor napi jari ayat de? Kuliah kulhu. Ayat kena peteh aja kan wajib. Sembahyang asar baca ayat qul ya ayyuhal kafirun, kance kulhu. Sembahyang magrib kuliah kulhu, kuliah kulhu. Lime waktu kuliah kulhu doang. Mu bilang jelo. Enggaq doang kuliah kulhu, kuliah kulhu. Enggaq ndait dunie bisa. Timaq jaq enggaq side berayat, tetep seneng lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq coba ini selakian de. Coba selakian de. Kelemaq de penyapah kanduq samben kul. Galeng-galeng kul kelaq bage. Atau kelaq manis misal. Kul kelaq santen misal galeng-galeng. Deme malem-malem kul malik kelaq bage. Sedaq isiq tolang antat lang kedele misal. Perasaq kejaq jelo ni kul-kul edi ni kanggo. Pasti ngerumun selakian de. Nyapah samben kul. Galeng-galeng kul kelaq santen. Ndeq tao meriap saq lain anu ni. Padahal ndeq noh beng de kepeng ape. Ayen tan sifat manusia. Manusia. Angkaq laguq ceket masih jamah bini. Ndeq naraq dait jamah bini nindang tiang. Begawean solem meriap, solem berengah, solem, ya Allah. Mu bilang lemaq, galeng-galeng, bian-bian, meriap doang. Ie beng pikirang ni ape kade sike pekanduq, ni wah, keni wah. Bau doang siq pikirang siq jamah bini. Lamun jamah laki, ande ndeq bedoe senine, enggaq nahen tao gawe ni aja. Seduh mi doang. Paling lamun pedaq lalo kanduq mi beli tahu menggoreng, ada cokli kecap, enggaq nahen tao. Ndeq kewawe meriap. Mu ie beng gawe siq jamah bini. Separo keceket jamah bini, ya Allah. Pinaqang ke samben tolang kedele semamen. Malik araq goreng tempe. Malik araq kedele tekelaq. Kedele doang. Ya Allah. Sekeq bahan bau jari empat isiq jamah bini. Lain tanoh lah doang kan ceket jamah bini. Nah, ya ampun, ndeq kanggo tesiliq jamah bini nu sebenar. Ndeq kanggo tesiliq jamah bini nu. Sangkaq lamun araq jamah girang siliq de ane no. Mele ndeq kerisaq wah selakian. Ndeq kerisaq. Sepale arane. Kecuali lamun beng de kepeng 500. 100 bilang jelo jaq, nah. Manok. Jangan, pekanduq itu. Pokokne ape jaq meleq, wah, nggih, silaq bae. Ape-ape meleq, nah, 500 sejelo jaq. Lamun kurang-kurang kanduq, nampoq timaq jaq siliq, tuah ndeq kembe-kembe. Laguq ne separo ndeq naraq, mun mele mah. Ya pun harus teperiak jamaah bini. Sayyidina Umar, berembe kekeras Sayyidina Umar, ndeq cara siliq sebini. Ndeq, Rasulullah ndeq uwah siliq sebini. Ie contoh saq ndeq araq leq Rasulullah. Contoh saq wah siliq sebini, sahabat-sahabat ndeq naraq wah siliq sebini. Lamun ndeq kanggoq Rasulullah periapan sebini, berembe entan, ndeq keberangen bekelor. Bilin ente. Lamun selakian tiang sami, lamun ndeq kanggoq ejaan araq separo dengan mamel, tejoh nggih periapan senine. Nauzubillah min zalik. Semame saq bagus, timaq jaq ndeq berangen, tetep rasaq periapan senine. Kembeq, hargai nggih saq lelah laloq meriap. Timaq jaq besuh-besuh, kelor ndeq wah. Tiang kan separo mut ngaji, tundang dah tu. Separo jaq mumbian-bian, iniq tebeng mangan separo jaq. Bareng mentak malem besatu. Kediq side bekelor nente balen. Anu kurang wah taq mangan, baruq mendeq leq baraq teh. Anu lelah laloq meriap hari. Oh, ni kan. Lah, senang no jari no. Senang jari no. Kan jamaah bini no, mbe doq kesenengan jamaah bini, lamun tesembih, ape sebin periapan no. Nah, laguq lamun ndeq kanggo, nah, goret-goret, lelah meriap, oh, ni ndeq kan. Nah, jari harus tao ngerai. Nah, jari itulah pejok soneq para jemaah sekalian. Jari tewajibang bahkan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep nunas. Yang pemanik Allah dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Bedoe ke ojok aku, pasti nggih kabulang. Pasti nggih tekabul, kabulang. Jadi ndeq naraq istilah doe ndeq tekabulang sebenar. Cuma araq saq tekabulang langsung, araq saq lemaq. Araq saq lemaq. Bahkan lai akhir li surah Al-Furqan, Allah bemanik, "Alladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ye unin dengan seno tetep bedoe minta. Khusus lai dengan saq tetep bedoe maraq baruq. "Rabbana hab lana min azwajina." Ya Allah, daican gamaq pasangan irup kaji. Azwaj ni pasangan irup. Berarti lamun jamaah bini, daican gamaq kaji selakian. Lamun jamaah bini, selakian lamun jamaah bini. Lamun jamaah laki, daican gamaq kami uleq epeng baleq kaji. Wa dzurriyyatina, anak jaring kaji. Qurrata a'yun, jari penyejuk hati. Araq due tejoloq aran penyejuk hati di dalam Al-Quran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, pasangan tirup. Jamaah bini ojok selakian atau jamaah laki ojok sebinian. Ye teparan penyejuk hati. Kembeq nampun paran penyejuk hati, tenang te. Baun telang lelah te. Lamun tebedait. Lamun tebedait kan jari balik. Lelah lalo monggo, lelah lalo nenggale, lelah lalo jok gudang misal. Pungguq gabah nyengke ule-ule kan nyengke ngeretok kekeng. Nah, laguq lamun de sambut siq side saq jari epeng baleq, ya Allah, lege bi kelelah de kakaq, unin de. Kosiang embek. Wah, de kosiang selakian de embek. Masih. Oh, ndeq de wah. Ya? Oh, munsur. Oh, lamun besuruq, ya, bagus masih. Laguq engkah saq besuruq mundiq terus, ya. Lamun ie entan de sambut. Apalagi besuruq maraq baruq. Nah, jelo kosiang kembek. Ape kayun de inem kakaq, maq kaken. Oh, membau jaq pinaqang ke kupi, kaken. Pinaqang kupi. Menu kelelah saq wah begawean, telang lelah. Telang lelah. Laguq lamun lengeq entan de sambut. Ah, kepanggen karena kaken ni. Mai juluq pinaqang te kupi. Meni loq kerepotken ni, de seduang di de beto nuni. Ah, beromboq, saq beromboq lelah tenu, ya. Beromboq lelah. Ape lagi malik saq bocong beweh buncutan bawang. Nyala. Ada endah anak saq kodeq. Lamun kanak niki tejuluk aran Qurrata Ayun. Dendeq ne wah tao ngaji, masih kocek dang maraq niki silaq. Ya Allah, siq demen kance anak. Demen kance anak. Tiang ini saq tundang separo toli, kute saq jok batu tinggi jurang nenu. Ape aran keno tu? Oh, Prabu aran dese ngetu. Langan jok mawon nenu. Nah, mun tuleq kan lelah tentu jauh. Andai jaq tindoq doang ah dateng bale ne. Goyo deme dateng tuleq teras doang. Bapaq unin kocet bedoe ne, umbaq unin. Telang lelah te. Beke inaq mbe kumbaq unin nang payu. Jari bau nelang lelah di si anak tenu, ya Allah. Angkaq ya ampun, ampuran deh, sande bedoe anak, mudah-mudahan atuh kican bedoe anak. Jarang Qurrata Ayun aran. Lebih-lebih lamun kocet maraq niki, teboye doang anak demen te kita. Baru engkah mandi, demen te doang. Anak te dengan. Res khusus leq kanak kocek niki pade maraq Nabi Musa alaihissalam lain. Nabi Musa alaihissalam berembe kegedaq, berembe kejahat saq aran Fir'aun. Pokokne araq dengan mame taun senu lahir, tegorok doang. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Sembelih lamun araq lahir mame, talurang nirup lamun araq nine. Iye siq kejem aran Fir'aun. Akhirnya tu lahir Nabi Musa alaihissalam. Teperiksa masih inaq. Siq takut saq tedait, akhir tesuruh mpeleh-eleh inaq, tebeng ilham siq, fa alhamaha. Tebeng ilham inaq ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, pinaqange peti anak mu peleh-eleh tili kokoh. Pinaqange peti mu peleh-eleh anak. Tejauh siq aiq Nabi Musa alaihissalam, memake-make tu dalam istana Fir'aun lain. Ye langan dengan kokoh senu. Nyengken tokon Fir'aun dong kance senine. Laguq senine jaq dengan Islam, dengan soleh, bahkan jari isin surga. Sai aran? Siti Asiah. Sai aran? Siti Asiah. Ye jari belian Rasulullah laeq Siti Asiah. Due belian Rasulullah laeq saq berasal oleh manusie, Siti Asiah kance Siti Maryam. Nah, saq lain jaq bidadari surga doang. Ye jari bidan atau ye jari belian Siti Aminah waktun lahirang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pun araq tulis Berzanji nu. Wa Asiyatu, wa Asiyatu, apa unin tulis? Fasintani min huril jinani tabaddata wa Asiyatu ma' Maryama binti Imrani. Oh, nyengken saq nganak, nyengken saq temetuang Nabi Muhammad. Malem saq telahirang Nabi Muhammad senu, dateng bidadari oleh surga. Kance Siti Maryam, kance Siti Asiah. Ye jari bidan lain. Oh, surga oleh bidan Rasulullah nya. Teoperasi nelai. Jari ndeq sugun langan kemaluan inaq laguq teoperasi tu leq bawaq puset. Tesugulang Rasulullah niki maka-makaan sugun wah bepeleng puset. Wah bepeleng puset. Wah entaq kadu celaq endah. Makhula a'yani, wah entaq becelaq. Kance makhtunan, wah entaq besunat. Araq kanak lahir wah besunat? Araq, tu iwan araq. Araq kanak wah lahir dalem, sugun-sugun oleh dalem tian wah entaq besunat. Wah entaq besunat. Nah, tangketuan de mangkin. Kire-kire lamun laun lemaq araq kanak sugun wah entaq besunat, ape wajib tesunat malik? Ape ndeq sunat tu bih ape-ape ni. Wah besunat, wah solah, wah maraq kanak wah besunat. Et sunat atau ndeq? Oh, sunat sereat doang tu, jangan. Sereat doang, sunah hukum. Ndeq wajib jari tu. Jari en ladeq kote gunting doang, jari rue karan sereat niki. Nah. Ndeq te ento kado dengan. Niki lamun araq kanak saq wah lahir dalam keadaan besunat. Ya, dait Rasulullah jaq niki. Sugul-sugul wah besunat, sugul-sugul wah bepeleng puset, sugul-sugul endah wah ndaq kadu celaq. Bidadari dengan dia jari beda. Tulak jok cerita Nabi Musa alaihissalam saq baruq. Akhir Nabi Musa alaihissalam demen telehang menyengken tokon Fir'aun kance senine. Ape jaq telehang nu ni, tu tengaq kokon. Lalo suruq pasukan, lalo baitang detu, lalo ngonong jauq. Maka-makan tebukaq peti senun, Nabi Musa isin. Mu senyum langsung, keleleq Nabi Musa senun. Langsung jatuh cinta, maksud langsung kangen siq Siti Asiah jaq. Allah bemanik, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Saya letakkan rasa cinta yang luar biasa kepada siapa pun yang melihatmu. Allah bemanik. Sai-sai boye maiq Nabi Musa, pasti ne demenang. Pasti ne demenang. Ampun demen serminang siq Siti Asiah jaq. Eh, kesolah kanak ni. Fir'aun gitaq engke. Mame ni ye wah ni saq kene niping ke senu ni. Mate emai ni doang kene sini. Oh, imen wah tao ngeni jaq. Lamun keme-keme lemaq molah. Pelihara bianah pinaq jari anak. Kebetulan Siti Asiah ndeq bedoe anak. Muka leleq, mengoneq-ngoneq demen Fir'aun. Ampun girang ngumbaq. Girang numbaq. Iwe ke siq Fir'aun endah. Laguq Nabi Musa niki sejelo maraq umur kanak seminggu. Seminggu maraq umur kanak jelap mbele. Entan tebeng kekuatan maraq 40 kanak kodeq. Wah saq bajang maraq kekuatan 40 dengan bajang. 40 kali lipat doang entan tebeng ne. Ya ampun, leq sopoq waktu nyengken saq perengah siq Fir'aun, siq gedek siq Fir'aun, oleh kodeq wah pinter ne. Ie doang aran dengan senin saq kodeq jari Tuhan ne. Benantu bau Fir'aun, oh, palang Fir'aun isiq. Berembe-rembe kekuat kanak lamun mangkin, ndeq tebau palang siq tetantu baok de. Laguq nie sok maken 40 kanak kodeq. Ie antu engke baok Fir'aun nini ndeq palang. Nah, akhir demen ngase-ngase nen senu. Ie wah kanak senu ngeni. Ie wah kanak nu saq ni jari ancuran kerajaan kelemaq unin. Tetep tebele laguq Siti Asiah jaq. Oh, nie ndeq mangke taoq kene, ndeq ke taoq orang sakit, ndeq ke taoq demen aran kita baok dede menantu. Lamun ketaon kene jaq ndeq seno gawe. Ah, coba buktiang bae unin senine. Bareh suguhang makanan kance barak api. Nah, lamun demak makanan jaq, berarti wah ketaon kene, mate wah unin Siti Asiah. Laguq lamun demak barak api senu jaq, berarti kanak ni ndeq ketaon kene, ndeq kanggo mate. Awak aneh unin Fir'aun, mun payu buktiang. Satu sepiring makanan, kance sepiring barak api. Nabi aran kanak, kanak kocek-kocek doang ketaon, mangkin jaran jaje. Berarti kodeq am, berembe ke kodeq leq Fir'aun senu. Demen gitaq makanan langsung mele demak. Nah, ye pun tesamber imen isiq malaikat Jibril. Tuh, lai barak senu lain, mu langsung tetowo. Ye ampun kota larang. Nuq retu aran Nabi Musa nu. Ye pun araq doe nang dalam Al-Quran, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli. De utus gamaq keluarga jari tulung tang, jari pendamping de berjuang ngene. Leq ayat saq lain, Harun akhi huwa afsahu lisanan minni. Nabi Harun senu ie jari semeton pisaq kenen. Nie lebih fasih isiq tiang, karena nie janu anu retu bahasa tiang pelungguh sami jaq. Lamun kene er, er uni nang. Wah sakit elaq lain. Nah, jari inti jaq baruq Nabi Musa tepentunang rasa cinta sai-sai boye demen. Ternyata selapuq kanak terimaq endah niki. Selapuq kanak milu demen teboye mangkin lebih-lebih ni si inaq. Dengan berembe-rembe ke, dengan mameq gondrong misal, nu tele wah silaq. Laguq demen gitaq kanak kodeq inges solah. Halo, uni nie julang ngewaq. Ya, julang ngewaq. Demen kewah, selapuq demen boyaq kan, bekanak. Apalagi nanak teme, nah, nanak teme saja. Nah, yang pun tulak jok ayat saona, qurrata a'yun aran. Dengan saq tetep bedoe. Doe ketelu niki, "Waj'alna lil muttaqina imama." Dait ican gamaq kaji pemimpin dengan-dengan saq bertakwa. Telu niki siq bedoe misal. Ternyate wah saq tetep bedoe, semamen to adeq doe, adeq jari dengan soleh, adeq jari penyejuk hati. Ternyate demen tebedait begarang doang. Aran separo dengan. Boleh, ndeq bareng kance semamen, semamen lojok Malaysia. Ule-ule mesti siq adiq. Ndeq naran penyejuk hati niki. Tetep, padahal tetep bedoe misal. Laguq angkaq ndeq nini solah keluarge. Atau tetep bedoe ndah adeq saq bedoe bije jari saq pacu. Ternyate anak ndeq naraq pacu. Nunas endah adeq saq bedoe pemimpin saq bertakwa, laguq pemimpin seno ndeq naraq pacu sembahyang ndeq endah misal, nauzubillah min zalik. Oh, timaq jari tekabulang penunasan maraq niki, napi lanjutan ayat? "Ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqqauna fiha tahiyatan wa salama." Dengan saq tetep nunas, bedoe maraq baruq ican gamaq kaji pasangan irup saq penyejuk hati, bije jaring kaji jari penyejuk hati, pemimpin saq bertakwa, nyangken mate ndeq terimaq, lemaq demen ninggal dunia, yujzaunal ghurfata bima sabaru. Yang tebeng balesan, upaq oleh Allah kamar-kamar saq indah di dalam surga. Kasih tupaq. Bima sabaru, leq entan taq sabar, leq tetep nunas. Jari itu doang don tekabulang. Jari mpun doe niki yang ndeq naraq istilah tetolaq. Yang tekabulang doang, lemaq surga siq tebayah. Uni doe saq lain ndeq tekabulang. Ape siq tebayah nane? Kamar-kamar saq indah di dalam surga. Mun tesambut siq malaikat, "Selamat datang. Selamat, salam sejahtera." Side saq lain tetep lalo bedoe nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq tekabulang nane pilih kamar saq mbe bede kanggo. Jadi tetep, nah, intinya para jamaah sekalian, adeq tetep nunas, tetep saling doe wasilah. Saya lueq dait bedoe, saya lueq pahale tican. Ampun lemaq demen dengan ninggal, nyengke mate ndeq tekabulang, araq dengan tetimbang amal ibadah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq merat kanan, ndeq merat kiri. Mbe leq tejauq ni malaikat. Pade kelueq dosen kance pahale. Bingung malaikat masih mbe leq tejauq. Ternyate dateng malaikat lemaq pungguq pahale lemaq beleq gunung. Langsung lepas leq sebelah kanan amal ibadah de saq solahan. Side doang bengaq deh. Yuk mbe uleq pahale menti lalo kebeleq malaikat. Oh, ni doe-doe ndeq saq laeq ndeq tekabulang leq bawon dunie. Nane tebales siq Allah. Jari pahale saq laeq bedoe. Ketaon jaq laeq kadi ndeq mbe tekabulang leq dunie, ento sayang beleq jari. Jari ndaraq istilah tetolaq. Yang pun Allah malik, "Ud'uni astajib lakum." Nah, mudah-mudahan nggih. Engkamput tetep saling doe. Mudah-mudahan tekican jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kereng-kereng nunas, khusus nunas ampun, nunas keselamatan dunia akhirat, tejauq uleq fitnah dunia, fitnah kubur, fitnah akhirat. Adeq saq selamet dunia akhirat intinya. Paling kurang, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Dait mudah-mudahan nggih, napi saq hajat tiang sami niki tekabulang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejauq uleq bencana, tejauq uleq bahaya, musibah, gempa, tsunami, ape jaq aran selapuq musibah niki, mudah-mudahan yang tesuruq setiap sembahyang subuh bedoe. Balik ime, napi ni? "Allahumma kshif annal ghala." Ya Allah, de jauqang gamaq balaq, bencana, musibah. Ya artine, "Allahumma srif anna wa anhum su." Ya Allah, de jauqang uleq kaji selapuq saq lengeq, de jauqang. Buat sunat nu. Demen selesai kunut nu, saq keli balik jari nu. Kembeq kene tolaq balaq. Tolaq balaq. Jari lebih-lebih subuh masih mustajab, masih lueq malaikat rahmat. Insyaallah mungkin ie sebab saq tican rahmat, mule mule tepetriang, en dateng badeq gempa senuq mule, en meletus badeq Gunung Rinjani mule, en dateng apah dalam musibah-musibah nuq mule, laguq sebab saq tetep nunas, sebab saq gawe kebagusan niki, akhir pe tejauqang doang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pegawean solah niki, ie jari pedateng rahmat. Nggih, mudah-mudahan tetep tiang sane sekedar niki atur tiang.